Asam ke-i po ma kori? Ball, ball pathipo. Don marli atum, nelitum arong lo lake. Yo, langmesen di, view se. Hello guys, neli video nangkelangdun arat do-an aphan ta arni kangsam akardom de ho. Oh, non neli lapu hem pen angtan mate lapu neli rong anat dambom arni kangsam apor ke-i damji, lasi nelitum arong pusitame neli nangpaklang pon ikpo, lasi nanglitum ta pini abangke nelitum arong nanglangdun tha, lapen nelitum arong along neli video mate son vlogs kevan ke di episode 2 lo, labangso video pen ke mate, oh, angthun mate ingthun hini lo. Lasi pini lithot ta neli nanglitum aphan, oh, nelitum arong, oh, nelitum arong, oh, nangpaklang pon ikpo. Oh, don marli atum, nelitum arong lo lake. Yo, langmesen di, view se, a-scenery. Lapen non neli kepale ke, oh, Lemra LP School, pathu aklam along neli non pale ikpo. Kepaleji athai pusitame kelelo, hadak vetlo. Alam abangke osomar atum ta arni kangsam nangkejoi mate son football nangpathu vang velang jo. Pini e neli si kevang prap neilo rokom. Jo, non si, oh, osomar atum ta vang prelang. Arni kangsam ke-i po ma kori? Ball, ball pathipo ma? Jo, jo, thek thek jo. Jo, jo, ball pathipo ma kori yang ta? Pini ni prap manak mo? Pini nang prap manak la. Jo. Ball pathuji thelo latum ta arni kangsam kejoi lo. Rupsing, nang thek thek bo ko? Ma thek ma? Oh, arni kangsam joi me-o mati don marli atum, lasi neli ta kejoi dunlo jo, tomon chedu lo. Ball pathu chedan bomlo. Lasi nanglitum ta nanglangdun ikbom don marli atum dei. Non si osomar atum vang pre nanglang jo. Nangkejoi hedi aning cheparong latum ta arni kangsam apor. Lasi neli ta osomar atum along pini abangke arni kangsam apor ning cheparong dunlo jo. Joi mepik an ingsam doplo. Hala ahin abangke, oh, Meghalaya Anglong lo. Lalom abangke Karbi Anglong, Assam. Halapu parai abangke Meghalaya ahavar lo. Hu, lapu ke, jo. Adim hedi don marli atum langmesen. Tomon vang-o jo. Don marli atum, neli ta osomar atum along football pathu dun jo, pini abang arni kangsam apor hedi. Kejoi dun jo, phang-ok thor anlo. Jo lapu. Pathu bomlang osomar atum ta non si vang bomlang jo. Hu, lahai ke. Thekpik pi tournament. Football tournament. Arlek ong, etenat pini ke jo. Keeper abang ingdun penat an lapu. Kechuri atum abangke bang phli jo. Thekpikpik, lasi nanglangdun ik tha don marli atum. Jo, langmesen di don marli atum. Arni kangsam mate jo, ingting ri masi klang ri mate don marli atum. Camera abangke hedi clean kledetlo, anerlo song kledet mati di. Bo, Philip Pakul chok lo ipamari tur pen. Donmarlitum pini a-video mate pini a-vlog ke lapu-an chotlo, neli ladak si pajut pon ikokpo. Lasi ilitum puthot a-vlog mate a-video along le chetong pon thik lonang, dome thakme, kurvangthu.